Үтүө күнүнэн күндү куйаар ситиминэн истээччилэрим! Былыр-былыргыттан киһи аймах айылҕа уларыйыытынан сирдэтэн, күннээҕи олоҕун-дьаһаҕын оҥостон олорон кэлбитэ. Олох хаамыыта тулалыыр эйгэбит уларыйыытын кытта сибээстээҕин, күн-дьыл туругуттан тутулуктааҕын туоһулуур. Былыр күнү-дьылы хонугунан ааҕаллара уонна маска бэлиэтээн иһэллэрэ. Ол саха халандаарынан буолара. Оттон дьыл-хонук хайдах ааһарын, туох буоларын ыйы кэтээн көрөн быһаараллар. Сахалар хас биирдии ыйдара өбүгэбит үгэһинэн тус-туспа көрүҥнээх. Ол курдук Анатолий Павлов-Дабыл суруйарынан, кулун тутар ый Дьөһөгөй айыылаах, муус устар ый Айыыһыт айыылаах, ыам ыйа Иэйэхсит, Бэс ыйа Үрүҥ Айыы, буор ыйынан буолар от ыйа, атырдьах ыйа Сүҥ Дьааһын, балаҕан ыйа Улуу Суорун, алтынньы Хотой Айыы, сэтинньи Байанай, ахсынньы Билгэ Хаан, тохсунньу Таҥха уонна олунньу Одун айыыларыгар ананаллар. Кинилэр бары тутуһуллар тус-туспа сиэрдээхтэр-туомнаахтар. Оттон сиэр-туом туһунан этэр буоллахха, бу сүрдээх дириҥ ис хоһоонноох, киэҥ өйдөбүллээх икки өйдөбүл быстыспат ситимнээхтэр, бииргэ сылдьаллар. Сиэр айылҕаны батыһыы диэн буолар, ону кытта айыы суолун батыһар. Туом, түмүк кэмҥэ өйү-санааны, эти-сиини күүһүрдэргэ, харыстыырга анаммыт, өбүгэттэн утумнаан кэлбит сиэрбит, силикпит буолар. Кини айыылардыын биир ситимнээх буолар. Дьэ онон хас биирдии ыйбыт анал сиэрдээх-туомнаах, ол сиэр-туом олох эргиириттэн тутулуктаах. Бу сиэргэ-туомҥа олохпут оҥкула киирэ сылдьар. Ыйдарынан сиэр-туом кэрискэлэрин алгыстарын сааһылаан, сыллааҕы эргиир туомнарын Арчы дьиэтин үлэһиттэрин кытта барытын ыытан, сценарийдаан Галина Григорьевна Федорова ыйдарынан сиэр-туом алгыстара диэн бэртээхэй үлэни бэчээттэтэн таһаартарбыта. Оттон ыйдар тус сиэрдэрин-туомнарын туһунан «Өбүгэ сиэрэ-туома» диэн ааттаан саха киһитэ төгүрүк сыллааҕы олоҕун эргииригэр туттар олоҕуттан тахсыбыт туомнары ыйынан ырытан, Российскай Федерация культуратын үтүөлээх үлэһитэ Афанасий Симонович Федоров таһааттарбыта. Онон бүгүн мин бу икки дьоһун үлэлэртэн таҥан Айыыһыт ыйын сиэрин-туомун туһунан эһиэхэ кылгастык кэпсиэм. Хас биирдии ый курдук ый бэйэтэ туһунан суолталаах. Бу ыйбыт суолтата таптал диэн буолар. Бу кэмҥэ киһиэхэ Айыыһыт ордук чугаһыыр. Кини баар буолан киһи олоҕор таптал, кэрэ диэн өйдөбүллэр баар буолбуттар. Бу айыы киһиэхэ оҕо кутун биэрэр. Уол оҕо кутун быһах эбэтэр оноҕос оҥостон уҥа хонноҕун анныгар илдьэ сылдьар, кыыс оҕо кутун кыптыый оҥостон хаҥас хонноҕун анныгар илдьэ сылдьар буолар эбит. Бу кэмҥэ оҕото суох ыал эбэтэр дьахтар бэйэтэ Айыыһыттан оҕо кутун көрдөһөн, Айыыһыт тардар сиэри-туому толоттороро. Бу дириҥ ис хоһоонноох итэҕэли кытта быһаччы сибээстээх, олус уустуктук оҥоһуллар сиэр-туом буолар. Онон Айыыһыт дьиэ кэргэни, тапталы айар, үөскэтэр, араҥаччылыыр олус күүстээх айыы буолар. Айыыһыт хайыспыт сиригэр кэрэ, үөрүү олохсуйар, кини үктэммит сиригэр уйгу-быйаҥ түһэр. Бу айыыга киһи ытыктабыллаахтык сыһыаннаһыыта кини тутта-хапта сылдьыытыгар, саҥатыгар-иҥэтигэр, тылыгар-өһүгэр көстөр. Хас биирдии курдук Айыыһыт ыйа эмиэ тус туһунан маллаах-саллаах, малынан-салынан буолар оноҕос уонна кыптыый. Арчылаах, алгыстаах аһынан буолар алаадьы. Тыаһа хас биирдии бэйэтэ эмиэ туһунан тыастаах-уустаах, сөбүлүүр музыкалаах буолар. Бу Айыыһыт ыйа хомус тыаһын, хомус музыкатын, хомус дьүрүскэнин олус диэн сөбүлүүр. Онон хомус тыаһын бу ыйга сүрдээх элбэхтэ иһитиннэриэхтээхпит. Күн-дьыл эргиирэ хас биирдии киһи олоҕор суолталаах, күннээҕи олоххо туттуллар ыйынан сирдэтэн толоруллар араас туомнар бааллар. Ыраастаныы, көрдөһүү, ааттаһыы, араҥаччылыыр алгыстар, бит, билгэ. Айыыһыт ыйын туомнара Ый хас да туомнаах, үксүн оҕолоох, удьуордаах буоларга туһуланар сиэрдээх-туомнаах буолар. Дьэ, истиэҕиҥ эрэ ханнык туомнар бааллар эбитий? Бастатан туран, Айыыһыты олордуу диэн бу дьалыҥы тарҕатыы, киэҥи киллэрии диэн буолар. Бу дьалыҥы тарҕатыыга, дьалыҥы биэриигэ ыал буолбатах сулумах дьон кыттыһаллар. Ол аата бу ыйга суорумньу күүскэ үлэлиэхтээх. Ый сэттис чыыһылатыгар Айыыһыкка сыһыарыы туома диэн 17 саастаах оҕолорго оҥоһуллар. Бу 17 саастаах оҕолор уу дьумаай оҕо саастарыттан тахсан улахан киһи өйүгэр-санаатыгар киирэр кэмнэрэ буолар. Дьэ, ол иһин кинилэри Айыыһыкка сыһыаран, инники өттүгэр удьуордаах, утумнаах буолар туһугар, ол удьуор утум тэнийэн, күүскэ сайдан барарыгар туһуланар үөрэх, үлэ диэн дьаһаналларыгар ананар бу туом. Ый 14 күнүгэр тугуй ынах алгыһа диэн оҥоһуллар. Бу манна ынахсыкка алгыс этэн, ынах сүөһү этэҥҥэ турарын көрдөһөллөр уонна бу туҥуй ынах алгыһа ынах сүөһү төрүөҕэ элбээтин диэн оҥоһуллар. Баар өссө туом оҕо уйатын олордуу эбэтэр оҕо кутун көрдөһүү диэн. Бу оҕолонуон баҕарар дьоҥҥо аналлаах туом. Ый 22 күнүгэр ыытыллар. Манна анал арылдьыттаах үс кыыс, үс уол буолан арылдьыттааннар арҕааттан битийэн киирэллэр. Бу туому анаан туран ойуун оҥорор. Соҕуруу диэки өттүгэр өттүгэр хахыйахтары иилэллэр. Чыычаах уйатын курдугу оҥороллор, иһигэр сымыыттары оҥорон угаллар, ону ойуун алҕыыр, оҕолонуон баҕарар ыалга туттарар. Бу туому толорууга наар эккирии сылдьаллар, наар өрө көтөҕүллэн, чэпчэкитик ыстана сылдьаллар эбит. Маны таһынан өссө бааллар оруктаах мастан оҕо кутун көрдөһүү, оҕону түннүгүнэн таһаарыы диэн бу оҕолоро өлүүлээх дьоҥҥо абааһыны муннаран диэн ааттыыллар. Уонна баар эбит өссө оҕоломмут, үөрбүт-көппүт ыалларга айыыһыты атаарыы туома, сиэрэ-туома бу эмиэ үрдээх үчүгэй, үрдээх дириҥ ис хоһоонноох туом буолар. Манна даҕатан эттэххэ, оҕо төрөөн тахсыыта уонна оҕо малааһына эмиэ туспа сиэрдээх, тутуһуллар туомнаах буолар. Ол курдук, оҕо төрөөн таҕыстаҕына, төгүрүччү туруллубат. Илин диэки төбөлөөн сытыарыллар. Алаадьынан, саламаатынан оһоҕу аһаталлар. Хоруонан оҕону оһох иччитигэр туттаран, уот иччитигэр чугаһатан, хоруонан сүүһүгэр биһэллэр. Эбээлэрэ, кырдьаҕас киһи эбэтэр чугас киһилэрэ Айыыһыкка махтанан алгыс этэр, алгыһынан туһулуур. Түөрт хонук кэннэ Айыыһыты атаарыы сиэрин-туомун оҥороллор. Бу Айыыһыты атаарыы сиэрэ-туома диэн билиҥҥинэн малааһын диэн буолар. Манна оҕону ааҕан туран ыҥырыллар ыалдьыт ахсаана чуотунай буолуохтаах диэн. Ордуга хоһута суох буолуохтаах. Ыалдьыттар бука бары олорбуттарын кэннэ оҕону аҕалан көрдөрүллэр, оҕону остуолга илдьэ олоруллубат. Аһылыкка куһаҕан туһунан олох кэпсэппэккит. Солун курдук оҥорон куһаҕаны, иһэҕэни, туох эрэ буолбутун кэпсэтии суох буолуохтаах. Оҕону хаһан да хайҕаабаттар, оҕо маннык буолуо, маннык буолуо диэбэттэр, ким эрэ курдук диэбэттэр. Ити эрдэ. Хаамар буолтун кэннэ сылыктааһыны оҥороллор эбит былыр, үксүн уолаттары сылыктыыллар, айдарыытынан иитиини ыытаары. Бу хайа баҕарар ый курдук ыйбыт эмиэ анал алгыстаах, Айыыһыт ыйын алгыһа субу курдук буолар. Имэҥнээх иэдэстээх, уоттаах харахтаах Айыыһыт төрдүм, бэттэх буол. Быстах санааҕа былаама, албын санааҕа чугаһатыма, дьолло түстээ, быйаҥна тосхой, тумаҥҥа муннарыма, былыкка олордума, Ийэ сирбэр биири биэс гынар илгэтэ түһэр, алгыһым аартыга аһаҕас буоллун, тускуу диэн дьэ ити алгыһы этэннэр бу ыйы көрсөллөр эбит. Айыыһыт дьиэ кэргэни араҥаччылыыр сүрдээх күүстээх айыы буолар. Кини үктэммит сиригэр уйгу быйаҥ түһэр. Дьэ, күндү истээччилэрбит, сити курдук кылгастык Айыыһыт ыйын сиэрин-туомун туһунан мин эһиэхэ билиһиннэрдим. Бука бары дьонум-сэргэм сылаас тыыннаах аар айыыларга сүгүрүйэ сылдьыҥ. Айылҕалыын биир ситиммитин ыһыктымаҥ. Төрөөбүт дойдубут күүстээх отторунан арчылана, ыраастана сылдьыҥ. Инникигэ бигэ эрэллээх буолуҥ. Туску!